učimo tajlandski. Tema lekcije: kuhinjske radnje. เตรียม Pripremiti. ทำอาหาร Kuhati. หั่น Rezati. สับ Sjeckati. ฝาน Narezati. ปอก Oguliti. ล้าง Oprati. ล้างน้ Isprati. ำ ทำให้แห้ง Osušiti. ต้ม Prokuhati. ทอด Pijaržiti. อบ Peći. ย่าง Peći na roštilju. นึ่ง Kuhati na peri. คน Miješati. ผสม Pomiješati. เท Uliti. เติม Dodati. อุ่น Zagrijati. ทำให้เย็น Ohladiti. เสิร์ฟ Poslužiti. ชิม Kušati. ปรุงรส Začiniti. เสด็จน้ Ocijediti. ำ ปิดคลุม Pokriti. เตรียม ล้างน้ำ ย่าง Želite li zauvijek zapamtiti ove riječi? Posjetite Flascarcluna, Kami i vježbajte ovaj i tisuće drugih špilova potpuno besplatno. Poveznica je u opisu.